Aitäh, Toomas! Tere pealelõunat kõigile ka minu poolt! Mul on hea meel siin olla ja põhimõtteliselt ma proovingi oma ettekande jooksul lahti rääkida siis nii paindlikkust kui meeskonnatööd ja mida kõike see juhile väljakutsena laua peale toob. Aga ma tegin ennem siia tulekut kaks muudatust oma ettekandes. Vabandage, ma mõtlesin, et päev on olnud pikk ja kindlasti on olnud palju sisukaid mõtteid, et ma alustan seekord hoopis kokkuvõttest ja kõik need, kes kokkuvõtte on ära kuulanud, leiavad, et sellest on küll, võivad juba ära minna. Kes tahavad siiski edasi kuulata, loomulikult olete tere tulnud edasi kuulama. Ja teine on see, et ma tahtsin olla sõnas üsna täpne ja sellest tulenevalt ma olen võib-olla veidi rohkem kui tavapäraselt ka paberis kinni, et mitte eksida sõnadega. Aga siis minnes sisu juurde, et kui ma räägin täna teemal muutuva töö väljakutse juhile, et mida ma siis öelda tahan, mis on see kokkuvõte. Ja minu kokkuvõte on see, et töö võib küll muutuda, kuid ootused juhile tegelikult ei muutu. Juhi mõõdupuu on ja saab ka tulevikus olema tulemus. Üks, kaks, ärge kujutage ette, et inimesed töötavad teie organisatsioonis organisatsiooni eesmärkidest lähtuvalt. Nad töötavad enda isiklikest, egoistlikest eesmärkidest lähtuvalt. Seepärast on juhi esmane ülesande suuta mõista, miks inimesed hommikul tööle tulevad ja mis hoiab neil sära silmas. Ja päriselt ka. See ei ole selles mõttes niisugune retoorika, vaid kui te mõtlete, oma Elleringis on 215 inimest, kui ma tõesti proovin mõelda, et võt, miks see konkreetne ain, miks ta tuleb hommikul tööle, mis teda tegelikult motiveerib? Ja ma arvan, et see on üha kasvavalt oluline. Mitte organisatsioonistrateegiad, Excelid, KPI-id kuskil. Ja kolmandaks, ja sellega seonduvalt, et te peate juhtidena üha rohkem tajuma seda, et suur osa teie ettevõtte väärtusest läheb igal õhtul läbi peaukse koju, ja teie ülesanne juhina on tuua need inimesed järgmisel hommikul tagasi ja need juhid, kes seda suudavad teha, need suudavad saavutada ka tulemusi. See on kokkuvõte. Ma näen, keegi ei ole veel lahkunud. Väga kena, aitäh teile. Aga nüüd ma räägin natukene pikemalt, et mis selle taga on. Et esimene küsimus, mis mul endal oli siia tulles muidugi on see, et miks üldse sellest rääkida, et miks ma sellest räägin? Et kas mul ei ole midagi muud teha, on. Aga ma räägin seda sellepärast, et kui me eelmisel aastal tollase peaministri Taavi Rõivase kokkukutsumisel tegelesime Eesti majandusarengu plaani kokkupanemisega, siis selle töö käigus minus süvenes tunnetus sellest, et väga palju tootlikkust on kinni selles, et nii era kui avalikus sektoris on meie juhtimine üsna kõlbmatu. Professionaalset juhtimist on vähe, professionaalset juhtimist kui eraldi seisvad tööd meie juhid ei mõtesta läbi. Et kui me dekomponeerime SKP, eks ole tööjõud, kapital, tootlikkuse aspekt on SKP-s kõige suurem, siis ilmselgelt väga palju selles tootlikkuses, et miks ta on seal, kus ta on kinni selles, et me tegelikult pakume kõlbmatut juhtimist. Ja mida põlvkond edasi, me räägime, et töö muutub, seda kaalukamaks juhtimine muutub, et ei piisa heaks juhiks olemiseks enam sellest, et sa oled hea arst või hea insener või hea finantsist või ka hea ettevõtja, kes on oma äri idee realiseerimiseks asunud juhi rolli. Mõlemas gruppis tihti puudub nii kogemus, teadmine kui isikuomadused juhi ülesannete täitmiseks. Ja Elleringis me ka täiesti üheselt näeme seda, et ajalooliselt on nii kuidagi kujunenud, et parim antud valdkonna spetsialist ekspert saab keskastme juhiks. Ja kui nendelt inimestelt küsida, et mis nad siis näevad oma kui juhi tööna, siis nad tihti mõtestavad oma juhi rollil läbi selle, et see on lisakoormus, millest tuleb kiiresti saada lahti ja nüüd ma tsiteerin, et saaks asuda tegeliku töö juurde. Ja nii kaua kui see suhtumine on juhtimisse täpselt selline, et
juhtimine on midagi sellist, mis takistab tegeliku töö juurde asumist, nii kaua me ei saa rääkida sellest, et juhtimiskvaliteet on selline, mis tagab tootlikkuse kasvu. Ja minu siin olemise põhjus ja nii mitmelgi teisel konverentsil juhtimisest rääkimise põhjus on see, et avada meie juhtide silmi nende võimaluste osas, mida hea juhtimine nii teie organisatsiooni kui ühiskonna arengu kui terviku seisukoha pealt pakub. Aga siis esmalt, mis on juhi ülesanded muutuva töö juures? Mina näen, et juhil on täna sisuliselt kolm ülesannet. Esiteks, õiged inimesed õigel ajal õiges kohas. Pole minu lause, Jack Welsi lause. Teiseks, strateegia, mida me teeme, mida me ei tee. Kuidas ettevõtte loob ja realiseerib väärtust. Ja kolmas, mille üle ma üha rohkem olen ise mõelnud ja mis on oluline, on see, et juhi suutlikkus luua narratiiv. Ehk kuidas juht tegelikult suudab inspireerivalt, motiveerivalt, kaasavalt viia äristrateegia inimesteni. Narratiiv tegelikult on see, mille kaudu juht loob visiooni sellest, mille nimel inimesed töötavad, annab tööle tähenduse. Ja mida põlvkond edasi, ma arvan, et keegi meist ei taha teha tähenduseta tööd, aga uskuge mind, uued peale tulevad põlvkonnad tööjõuturule tahavad veelgi vähem teha tähenduseta tööd. Ma vaatan enda inimeste hulgas täpselt seda sama, et inimesed tahavad aru saada, et mis on see puude taga olev mets, miks me seda tööd teeme. Ma just täna sain kahjuks majanduskommunikatsiooniministeeriumist ülesande, mis on täiesti pointless, aga ma pean selle oma inimestega kahjuks siiski ära tegema ja ma näen, kuidas see tegelikult neid ruuneerib. Ja minu kui juhi ülesanne on loomulikult võidelda sellest, et nad ei peaks lollusi tegema ja oma aega selle peale raiskama, mis neid demotiveerib. Ehk narratiiv, juhi ülesanne on luua visioon tulevikust, mis nende inimesi kõnetaks. Ja ma arvan, et Eesti keskmise äriühingu ja avaliku sektori organisatsiooni üks juhtimise peamine puudus ongi just see, et tegelikult strateegilise vaate inimeste ja narratiiviga tegeletakse vähe, palju on sellist mikroaskeldamist. Mikrojuhtimine tapab teie töötajate kreatiivsuse. Oluline, te peate olema iga hetk oma kolleegide jaoks olemas, kui nad seda vajavad, aga andke neile vabadus sellises etteantud liivakastis ise tegutseda, ise võtta vastu otsuseid, loomulikult ka ise vastutada nende otsuste eest. Aga miks siis on strateegia, inimesed ja narratiiv täna ja tulevikus veel enam juhi ülesanne? Just sellepärast, et töö on muutunud. Et nii nagu tänane konverents seda on käsitlenud. Minu töömehe põlve jooksul, mis on 25 aastat pikk, alustasin 96. aastal Rahandusministeeriumis, on töö olemus selgelt muutunud, selline töö algoritmiline iseloom on muutunud, millest tõenäoliselt on täna olnud palju juttu, on asendunud teissuguse iseloomuga, mis on unikaalsete lahenduste leidmisele orienteeritud. Ja just töö iseloomu muutus seab väljakutse organisatsioonide ette, et kuidas tööd organiseerida, kuni selleni, milline on töökeskkond. Aga mida ma tahan rõhutada ja mida tegelikult ka Jüri Käo siin eelnevalt väga õigesti ütles, on ka minu mõte, et ega töö kui edu tegur ei ole kuhugi kadunud. Aga mis on muutunud? Muutunud on see, mida me tööks peame. Aga vahel mulle paistab ka endale see, et töö iseloomu muutumisest lähtuvalt on tekkinud inimestel tunne, et tööd pole vaja teha, mis on absoluutselt vale kujutelm. Vastu pidi, et Hiina vanasõna iga üks, kes suudab 360 päeva aastas tõusta enne koitu, teeb oma perekonna rikkaks, on tõenäoliselt päevakohasem kui kunagi varem. Et oma valdkonnas tippu jõuda,
tuleb teha mitte rohkem või palju rohkem tööd, vaid palju-palju rohkem tööd. Ja juhid peavadki saama aru, et tänapäeval töö ongi elu, elu on töö. Ei ole tööelu, ei ole eraelu ja arutelu töö ja eraelu tasakaalu üle on eilne päev. Ehk sellist loomingulist, heuristilist tööd suudavad teha tegelikult hästi just need, kes tajuvad, et see töö, mida nad teevad, on orgaaniline osa nende igapäeva elukorraldusest. Ehk inimene töötab sisemise motivatsiooni põhis, et ta tahab seda tööd teha, mitte ta ei käi tööl sellepärast, et on vaja teenida palka. Ja juhid peavad sellega arvestama, et kui teie töötajad on teie organisatsiooni fännid, siis nad töötavad see töökoht ja see töö on nendega tegelikult 7-24 kaasas. Kui selline töötajadel on, ta on teie fänn, teie kui tööandja fänn, teie organisatsiooni fänn, siis teeb ta teile palju-palju rohkem kasu kui see tegelikult, mida ta võib-olla teeb seal konkreetsel nii-öelda töökohal. Ja vastupidi, loomulikult, et kui ta on teie vastaline, siis tekitab ta teile väga-väga palju kahju. Mida me peame juhtidena tajuma on see, et üha väiksem osa inimesi on lihtsalt neutraalsed. Töötajad ei ole lihtsalt neutraalsed, kas nad on teie poolt või on teie vastu, kuna töö on osa nende elust. Ja kindlasti ka juhi roll on inimese elus sellest lähtuvalt hoopis teistsugune, et kui inimese elu ongi töö ja töö on elu ja ta 7-24 on selle tööga seotud, siis tegelikult juht on tema elus sõber, mentor, kolleeg. Eks see sotsiaalne kaasatus juhil inimese ellu on palju, palju laiem. Ehk mis on oluline ja mida ma tahaksin alla kriipsutada, ongi see, et juht täna ei saavuta eesmärke mitte läbi teiste, vaid koos teistega. Ja juhtimine ei ole mitte see, mida sina teed, juhtimine on see, mida sa võimaldad ja teed atraktiivseks teistel teha. Mis tähendab seda, et juhtimise keskmesse on tõusnud absoluutselt inimene ja täna tegelikult juhivad ja mõelge, kas see teil nii on, mis inimesed teil nendel ametikohtadel on, et kui ajalooliselt on ju me teame, et on ütleme, siis juhatuse esimees, finantsjuht on olnud sisuliselt need, kes on trooninud sellist korporatiivmaailma, siis tegelikult nii-öelda uues olukorras, kus inimressurss, inimesed on finantsressursiga, rahaga, põhimõtteliselt võrdväärne või oluliselt tähtsam, siis tegelikult on organisatsiooni tippudes triumferaat, mis koosneb ettevõtte juhist, finantsjuhist ja personalijuhist. Ja kindlasti kaasake personalijuhti laiemalt äriprotsessides, seda ei ole enam selline tugiteenus, nagu me ajalooliselt oleme teda näinud või ette kujutanud. Mul ei ole aega minna sellele teele mõtteliselt, aga kindlasti kaasake ettevõtte juhtimisse laiemalt inimesi mitte traditsioonilistel alustel. Ja tahate nii-öelda kiiret innovatsiooniprotsessi kaasake tegelikult noori inimesi täiesti executive level tasemel juba ja te saate teissuguseid lahendusi ja saate oma innovatsiooniprotsessi oluliselt kiiremiks. Ja viimase 4 minuti jooksul ma tahaksin välja tuua võib-olla 3 sellist põhilist aspekti, mida muutunud töö veel juhtimise jaoks tähendab oma kogemusest lähtuvalt, sest kogemus, et samal ajal, kui muutub töö, tegelikult muutub kogemus üha olulisemaks, sest õiged ja valesid vastused jääb üha vähemaks, ehk see, mis on õige, on üha rohkem suhteline ja neid valikuid tuleb teha kogemuste põhiselt, et mis Toomas Kaarlail on öelnud, et kogemus õpetab rohkem kui miski muu, aga võtab selle eest väga kõrget tasu, et ma just julgeks öelda, et need 3 asja põhinevad minu enda kogemusel sellest 25 aastast. Esiteks õppimine, et parim, mida te saate teha oma inimeste jaoks täna sellises muutuvas töökeskkonnas ja ka ise enda jaoks on õppida, ümber õppida, juurde õppida, sest õppimine on täna põhiline edutegur, sest
see, mida te kunagi olete õppinud, see ei pruugi olla sugugi enam asjakohane nende väljakutsete valguses, mis teie ees seisavad. Ja veel olulisem, mitte ainult õppige juurde ja õppige ümber, vaid tihti me näeme kõik, ma arvan, et me näeme seda, et me saadame inimesed kuskil õppima, nad tulevad tagasi ja see keskkond, kuhu me nad istutame, on tegelikult täpselt samasugune kui see, kus nad õppima läksid ja nad võtavad sisuliselt nii-öelda paari päevaga omaks nii-öelda need vanad harjumused, vanad väärtused, vana tegutsemisviisi, et ka see töökoht peab toetama tegelikult õppimist ja seda, mis on õpitud, seda kinnistama. Teine märksõna on autentsus. Ma näen kasvavat vajadust juhtidel autentsuse järgi, et juhtimine algab enesejuhtimisest ja autentsus on juhi kui eeskuju fundament. Mitte see autentsus sellise radikaalse naiivsusena, vaid autentsus julgusena olla sina ise. Siin juba ka eelnevas diskussioonis, mida ma kuulsin, käis läbi, et täpselt uued põlvkonnad ei, et kui inimesel on sisuliselt nii-öelda positsioonis, suhetest ja inimesest endast lähtuv mõju, siis üha rohkem lähtub kõik juhtimisotsused ja nende legitiimsus tegelikult personaalsel autoriteedil, mitte positsioonist lähtuval autoriteedil ja siin on autentsus võti. Ma arvan, et nooremad inimesed üha rohkem näevad tegelikult läbi nagu, ja indavad seda, et milline oled sa tegelikult seda distantsi juhi ja kolleegide vahel sellisel kujul ei ole. Juht on osa tiimist. Sa saavutadki tulemusi koos oma meeskonnaga. Ja kolmandaks väga selgelt seotud autentsusega on usaldus ja mõju, et ilma mõjuta ei ole võimalik saavutada tulemusi, et kui juhi töö kriteerium on nii täna kui tulevikus saavutada tulemus, siis ilma mõjuta ei ole võimalik tulemus saavutada ja ma olen väga palju selle üle mõelnud või huvitunud sellest, et miks ühtedel inimestel on mõju ja teistel inimestel ei ole mõju. Et kõigil mõjukatel juhtidel on võim, aga paljudel ametikohast lähtuvad võimuga juhtidel ei ole mõju. Et miks see nii on? Et ametikoht automaatselt mõju ei taga. Ja ma arvan, et autentsus ongi siin üks võti selleks, et võita usaldust ja tõenäoliselt muutuva töö juures, et inimesed tahaksid sinuga koos töötada, on usaldus see võtmesõna. Kas me läheme temaga koos, nagu pilt, mida naha ei ole, mina siin näen, ehk et kas sa oled boss või sa oled liider, ehk kas sa vead ees, kas inimesed tulevad sinuga koos või sa tegelikult saadad teised lahingusse, aga ise jääd kaevikusse redutama, et tõenäoliselt sellise juhiga ei taha keegi koos olla. Kokkuvõttes, ma tegelikult kokkuvõtte juba ütlesin ära, aga topelt ei kärise, et võibolla see, mis võiks jääda siit kõlama, ongi see mõte, et parim, mida te saate teha nii enda kui enda kolleegide jaoks, on toetada nende õppimist, ümberõppimist, nende juurdeõppimist ja siis ma arvan, et me saame kõik koos muutuva tööga hakkama ja ma arvan ka Eesti ühiskond ja meie majanduskasv on teistsugune, kui ta on täna. Aitäh! Suur tänu! Kas on äkki Taavile küsimusi? Päev on ära, siit üks küsimus ikka tuleb. Päev on väsitanud. Aitäh, Taavi! Ants Noot, Eesti Gaas. Ma siiski tahtsin küsida, et... Energeetika küsimust tahtsid küsida? Ei, juhtimisest. Väga hea rakursialt rääksid juhtimisest, mulle väga meeldis. Olen ise sama usku täpselt. Aga ütle mulle seda, et kui need inimesed nüüd sul sealt õppimast tulevad, siis sa ütlesid, et see töökoht on hästi oluline. Äkki sa räägid paari sõnaga sellest töökohast, siis mis see sinu silmis see töökoht siis peaks olema?
iga kord, kui nad kahepäevaselt koolitselt tulevad, siis on uus töökoht või? Ei, kindlasti mitte. Ma arvan, et kultuur on see, mis nagu maksab. Ja mida meie oleme teinud nagu Eleringi kogemuse põhiselt, on see, et proovinud üksuse kaupa või tiimi kaupa tegelikult seda kultuurimuutust, mida muutub töö endaga kaasa tööb sisse viia, et oleks olemas see kriitiline mass. Oleks see kriitiline mass inimesi, kes tegelikult nagu ühtemoodi mõtleb, kes tegelikult lähtubki mingitest teistsugustest tõekspidamistest, mida sa tahad organisatsioonis kinnistada. Näiteks meie muutsime natuke oma väärtusi, teatavasti on loomulik monopol, siin on meie klient, eks me tahaksime olla oluliselt avatumad. Ja me olemegi oma sellises kriitilistes ärifunktsioonides proovinudki tiime tervikuna anda neil ühtne selline baas teadmine, need koos koolitada, et ei oleks nii, et üks-kaks inimest tulevad ja nad satuvad sellesse vanasse keskkonda tagasi ja kõik läheb samamoodi edasi. Et ma arvan, see kriitilise massi loomine selle kultuurimuutuse saavutamiseks on võib-olla üks tehnika, mida võiks rakendada. Aga siis veel kord suur tänu. Aitäh!